ngwipyaw simsa a lu ai jahpawt rai u ga law. Dai ni ngwipyaw ai Christmas ahkying aten hta e, anhte rau rai na Karai Kasang a mungga hku na jawm n-gun la na matu, lata da ai chyum ga lahkawng hpe shawng hti na re. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 10 hte 11 hpe hti na re. Dai majaw lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa rit nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Matut na, myihtoi Esaia laika daw kaba 9 daw kaji 5 hpe naw hti mayu ai. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw ni ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga ai rai nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na wu ai. Ndai hti lai wa sai, chyum ga lahkawng hpe lakap nna, anhte rau rai na myit mang na matu ga baw gaw, yawng a matu hkye la Madu shangai sai, ngu ai ga baw hte dai ni anhte jawm n-gun la na matu saw mayu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Christmas ahkying aten hta mungkan masha ni yawng kabu nga ahkying aten rai nga. Yesu hpe kamsham ai ni mung, Yesu hpe n chye ai, Yesu hpe n kamsham ai ni mung, myit hta kabu nga ai ahkying aten rai nga ai. Ndai gaw Christmas a namchying namta kaba langai mi re ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte a sakhkrung hkawm sa lam chyu ai shaloi gaw, dai ni Christmas rai wa sai nga jang, dai ni anhte kamsham ai ni kabu ai zawn, Karai Kasang hpe n chye ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe n chye ai ni, ma kabu nga hpe mu mada ai. Ga shadawn langai mi yu ga nga jang, dai ni anhte Christmas ahkying de du wa sai nga jang, anhte dinghku nta hta anhte mawn ai lam ni, Christmas hte seng ai lam anhte grai galaw na, Christmas hpe kabu gara hkalum la ai lam hpe dai ni anhte galaw nga ma ai. Dai galaw lu na matu dai ni anhte Mawa Myen Sam ni gaw amyu myu Christmas rai n du shi kaw na shanhte hkyen lajang ai lam hpe mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi mung, shanhte Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe n chye rai timung, shanhte hta Christmas du wa sai, Christmas a ahkying aten hta Karai Kasang a chyeju shanhte hkam la lu ai, ndai lam hpe yu ai shaloi, shanhte myit hta kabu nga ma ai hpe i mu lu re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte Hkristan ni a matu sha n rai nga ai, yawng a matu, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai ahkying aten rai nga ai hpe i, Christmas ahkying aten hta anhte mu lu hku re. Karai Kasang a chyeju yawng hta hkam la lu ai aten mung rai nga ai. Dai majaw, Yesu shangai wa ai gaw, shi hpe kamsham ai ni, Hkristan ni a matu sha n re ai sha, mungkan ting na shinggyim masha ni yawng a matu lu su ai, matsan ai, hpraw ai, chyang ai, n ginhka ai, shinggyim masha ni yawng a matu hkye la na matu shangai wa ai lam hpe, dai ni anhte mungga hku na mu lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, mayat hti lai wa sai chyum ga lahkawng hpe yu ai shaloi gaw, Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 10 hte 11 hta, ndai gaw Yesu shangai wa ai kabu gara shiga hpe e, lamu kasa ni gaw shawng nnan sagu rem ai ni hpang de e sa tsun ai lam rai nga ai. Hpa majaw lamu kasa ni gaw hkum hkrit, hkum hkrit myit ngu nna tsun nga ta hpe yu ai shaloi, sagu rem ni a myit hta hkam sha ai lam ni hpe i shawng chye nga ai majaw, tsun nga ai hpe mu lu ai re. Dai aten hta sagu rem ai ni a prat hpe yu ai shaloi gaw, matsan mayan ahkying aten rai nga ai, matsan mayan, tinang a sagu ni hpe rem kyem ai mung n rai nga ai, nchyang ni she rai nga ma ai. Dai majaw, shanhte a myit hta garen gari ai, hkrit kahpra ai, hkrit kajawng let asak hkrung nga ai ni rai nga ai. Ning re ahkying aten hta, shanhte a ndai zawn hkrit kajawng ai, hkrit kahpra ai, matsan mayan ai lam hpe kabu lu na matu, Shawng nnan lamu kasa ni gaw sagu rem ni hpang de e Yesu shangai wa ai lam hpe, kabu gara shiga hpe shawng nnan wa tsun ai lam hpe anhte mu lu re. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte hkye hkrang la ai lam hpe yu ai shaloi gaw, maga hku yu ga nga jang, shalawt ai lam rai nga ai. Shinggyim masha ni hta byin hkrum ai lam mahkra kaw na shalawt ya lu na matu, Madu shangai ai lam hpe tsun nga ai hpe, ndai chyum ga hta n mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Hkrismat ahkying aten, hkye hkrang la ai wa shangai wa ahkying aten hpe yu ai shaloi, Hkrismat a lachyum hpe dai ni anhte ndai gaw chyi mi mu lu ai. Hkrismat a lam hpe yu ai shaloi gaw, nambat langai gaw Karai Kasang a tsawra myit kaba ai lam, Karai Kasang a tsawra myit jaw ya ai lam hpe, dai ni anhte kabu gara hkam la lu ai lam rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai nlang hte gaw hten bya ai n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni, shinggyim masha ni Karai Kasang hte tsang gang mat wa sai, yubak mara a marang e, ning re ai Karai Kasang hte tsang gang mat wa sai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hte ni htep wa lu na matu, Karai Kasang gaw tsawra myit kaba jaw ai lam rai nga ai. Dai gaw, shi a kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de shinggyim masha ni hpe jaw ya ai lam, kumhpa kaba rai nga ai. Dai majaw, dai ni Hkrismat ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe gade ram tsawra nga ai hpe dai ni anhte mu lu ai ahkying aten rai nga ai. Dai majaw, dai ni Hkrismat a namchying namta kaba gaw Karai Kasang tsawra myit kaba anhte hkam la lu nga ahkying aten rai nga ai hpe e mu lu ai re. Lahkawng ngu na hta gaw, Karai Kasang a matsing shapraw nga ahkying aten re ai lam hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa baw hpe mu lu ai ta, hpa baw hpe tsun mayu ga nga ta hpe yu ai shaloi gaw, yubak a majaw shani shinggyim masha ni Karai Kasang hte tsang gang mat wa sai re. Dai majaw Karai Kasang gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hte shi hte bai ni htep wa lu na matu, Karai Kasang gaw matsing kaba shapraw ai lam rai nga ai. Dai gaw, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de du sa ai lam, shangun ai lam hpe tsun mayu ai re. Ndai matsing hpe Karai Kasang gaw lai wa sai, moi chyaloi nhtoi kaw na, ndai Karai Kasang gaw ndai matsing hpe jahkrat wa hpe mu lu ai re. Ga shadawn anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe, lai wa sai, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de grai n du shi yang, BC 700 jan kaw na shi ndai hpe hkyen lajang wa sai hpe mu lu ai re. Grau rai na, myihtoi Esaia laika hta, myihtoi Mika laika hta e, Madu Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe tau hkrau shi tsun da nga ai hpe mu lu ai re. Esaia laika daw kaba 7 daw kaji 14 hta yu ai shaloi gaw, myihtoi Esaia gaw shangai wa na, hkye la Madu a lam hpe shi tau hkrau tsun da ai hpe mu lu ai re. Yu mu, shi hkawn sat gaw, gawng li wa nna, shadang sha shangai na ra ai, shi a amying hpe Emanuela shamying na na maru ai. Mying gara du hkra jaw na lam hpe i, myihtoi Esaia gaw, lai wa sai, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de grai n du shi yang, 700 ning jan kaw na pyi mying jaw da sai, myihtoi htoi da ai lam hpe mu lu ai re. Dai hte maren, myihtoi Mika laika daw kaba 5 daw kaji 2 hta mung, nang Bethlehem Ephrat e, Yuda mare a mun sen hta nang kaji nga timung, Israela amyu hpe up na Madu gaw, nye a matu nang galaw na, nang kaw na pru na ra ai. Gara shara kaw shangai wa na lam hpe pyi, myihtoi Mika gaw tsun da nga ai. Bethlehem, Ephrat ngu ai gaw Yuda ga rai nga, Bethlehem hpe sha tsun mayu rai nga. Ndai Bethlehem mare hta shangai wa na lam hpe e, myihtoi Mika gaw lai wa sai. Shaning 700 ning jan kaw na myihtoi htoi nga da hpe, tsun da ai hpe dai ni anhte mu lu re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a matsing kaba re ai hpe e mu lu. Dai matsing gaw shinggyim masha hte Karai Kasang hte ni htep wa lu na matu, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de du sa shangun ai ngwi pyaw ai Christmas ahkying aten rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Christmas ahkying aten hta anhte kabu gara ai shaman chyeju ni dai ni anhte hkam la lu ga ai. Ndai gaw, Luka laika daw kaba 2 daw kaji 11 hta, dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit. Yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa rit nngai. Masha nlang a matu nachying kabu gara shiga. Dai ni anhte shiga ni amyu myu dai ni anhte kaw na lu ai, madat lu ai. Dai ni anhte prat kaw hkan nna anhte Facebook ni yu, shiga ni madat ai. Mungkan shiga amyu myu anhte na lu ai re. Ndai gaw shiga hpe yu ai shaloi gaw lahkawng sha rai nga, langai gaw kabu gara shiga hte i, lahkawng gaw kabu gara lam n lu ai shiga rai nga. Dai ni anhte hta ndai shiga hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte myit tsang ra ai shiga ni, dai ni anhte law law rai nga. Dai majaw shinggyim masha ni kabu gara shiga hpe dai ni anhte gaw grai ra nga. Ga shadawn dai ni anhte hta byin hkrum nga ai, ndai kap na ana zingri kaba, ndai hpe shamai ya lu na, si mawa ni pru sai da, shiga na shaloi anhte grai kabu ai re. Ning re, shinggyim masha ni hta kabu gara shiga mai shiga ni, dai ni anhte hta pru ai shaloi shinggyim masha ni grai kabu ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Christmas ahkying aten hta gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni na lu ai kabu gara shiga, mai shiga hta grau laklai jan ai shiga gaw, nachying kabu gara shiga mai ai gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du wa lam shiga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du ai, du sa wa ai lam hpe yu ai shaloi gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 daw kaji 23 hta rawng ai, Madu hte rau nga lu na matu, shi hte rau nga lu na matu du sa lam rai nga ai. Dai ni anhte Madu hte rau nga lu na matu gaw grai ahkyak nga ai re. Madu hte rau nga lu na matu sak hkrung hkawm sa lam nga lu shaloi she, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw ngwipyaw kabu gara simsa ai lam hpe dai ni anhte lu la ai lam hkam la lu nga ga ai, hkam la lu na re hpe i tsun yu re. Dai majaw gaw, Emmanuela, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai gaw, Christmas a lachyum namchying namta kaba rai nga ai re. 1 Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 18 hpe yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa lam gaw, shinggyim masha a hkrit kang ai myit hpe la kau mayu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte hkrit kang ai myit, hkrit ai myit gaw kaja lam n rai nga. Dai ni hkrit tsang ai myit gaw masha a galu kaba lam hpe mung pat shingdang ai lam rai nga. Dai ni hkrit tsang ai lam myit rawng wa sai nga shinggyim masha a sak hkrung hkawm sa lam gaw n rai maga de du wa. Dai majaw, dai ni anhte hta byin hkrum ai hkrit kang ai myit hpe la kau mayu ai majaw, Christmas ngu ai gaw pru wa lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa lam rai nga. Dai majaw myit, lamu kasa ni, sagu rem mi ni kaw du sa shaloi, hkum hkrit myit ngu ai tsun ai ga gaw, dai ni shi, sagu rem ni hta e byin nga ai hkrit kang ai myit hpe i la kau mayu ai majaw rai nga. Dai ni shinggyim masha ni hta byin hkrum ai ndai hkrit tsang hkrit kang ai myit hpe i la kau mayu, shaw kau mayu ai majaw, dai ni ndai lam hpe shalawt ya lu na matu, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristu du sa ai lam gaw, hkrit tsang ai myit, hkrit kang ai myit hpe la kau mayu ai majaw, du sa lam rai nga ai. Shinggyim masha ni hta byin hkrum ai lam hpe tsun nga ai hpe mu lu ai re. Masum ngu na hta gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa lam gaw, myit mada lam hpe jaw ya na matu rai nga ai. Sak hkrung hkawm sa lam hta dai ni shinggyim masha ni gaw myit mada let asak hkrung nga ai rai nga. Ning re myit mada ai lam lu la lu na, ndai hpe jaw ya na matu gaw, hkye la madu du ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, myit mada ai sak hkrung hkawm sa lam lu la lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du wa ai lam, ndai lam ni rai nga ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai hpe yu ai shaloi, kabu gara Christmas ahkying ten gaw, shinggyim masha ni yawng a matu shalawt ya na matu rai nga ai hpe i, mu lu re, tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hta byin hkrum ai, anhte a singrang singdam ni, anhte a nji nmu lam ni, anhte a myit ru shoi hpa hkrum hkrum mahkra hpe shalawt ya lu na matu gaw, Yesu chyu sha rai nga ai. Dai majaw, Christmas ahkying aten gaw ning re, anhte a mabyin mahkra hpe shalawt ya lu na matu, Yesu shangai wa ahkying aten re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying aten hta anhte kabu gara shi hpe hkap tau hkap bang, hkap hkalum la na matu gaw, grai ahkyak nga re. Anhte a myit masin mahkra hte hkap tau hkap bang, hkap hkalum la ai shinggyim masha ni anhte tai ai shaloi she, Karai Kasang a chyeju ngu ai hkam la lu na re. Dai gaw hpa baw ta, ngwipyaw simsa ram ra ai, myit mada ai, tsawra myit kaba hpe dai ni anhte hkam la lu na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu dai ni mungkan ga de du sa ai lam gaw, anhte yawng a matu re. Dai ni shinggyim masha ni kaw lu su ai, matsan ai, yak hkak ai, pyaw ai, n ginhka ai, Yesu gaw yawng a matu du sa ai, hkye la madu rai nga ai. Dai majaw anhte yawng a matu hkye la madu shangai wa ahkying ten hta, kabu gara let anhte jawm hkap tau, hkap hkalum, hkap bang la ai shinggyim masha ni tai wa ga, ngu nna, ndai mungga hte i, Karai Kasang a mungga hte daram mi htawn tsun let, hpungdim yu hku re, Christmas ahkying ten hta, hpung masha anhte ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang a chyeju ngwipyaw simsa ram ra ai, galu kaba ai, tsawra myit galu kaba ai lam yawng gaw hkam la lu u ga, ngu nna ndai mungga hte tsam ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, chyeju dum ga ai law, hkyingdan ladaw shagu, Madu a bausin lu lahku ai chyeju hta, ngwipyaw shimlum ai hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai majaw, chyeju hpe dum shakawn ga ai. 2020 ning December shata 2 ngu na laban bat de du hkra, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku ai chyeju a gawp e, mungkan ting kap rang nga ai zinli zindam a kata kaw rai timung, ndai zinli zindam machyi makaw ana ahkya, anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra ai sha, ngwipyaw ai hte tawt lai lu ga ai, chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu anhte hpe bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai, December, Christmas ladaw langa de, anhte du lu saga ai. Kabu gara simsa ngwipyaw ai chyeju anhte langai hte langai hta hkam la lu u ga, Madu, makawp maga lanu lahku nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Madu Yesu Hkristu hpe anhte a kun dinghku ni hta, anhte a myit masin hta, anhte a asak hkrung lam hta, anhte hkap hkalum la let, dai Madu hte rau shawng lam hta e ngwipyaw ai kabu gara hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu myit ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Nai Christmas ten hta yawng kabu gara ngwipyaw ai chyeju wunli hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai law, Wa Karai Kasang e. Ning rai nna, shaning tup Madu a bausin lanu lahku ai makawp maga ai chyeju anhte hkam la lu ga ai. Galaw lu galaw sha, yingam magam bungli lam shagu hta mung, ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni hkam la lu ai, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, ndai Christmas hta yawng, kahtap nna ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju hkam la lu u ga. Ning rai nna, Christmas ladaw hpe shatawt shalai nna, anhte 2020 ning hpe e angwi apyaw lai di let, du na 2021 ning ngu ai shaning hte hta mung, kabu gara ai hte tut nna hkawm sa asak hkrung tawt lai lu myit ga, Madu, makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Wa Karai Kasang e, ya yang mungkan ting kap ra nga ai ndai zinli zindam a marang e, Wang lu wang lang, n lu hkum n lu sa rai na, tinang dum nta kaw nga shanu nga ladaw ni na wa sai, rai timung, dai ni du hkra lu na sha na, n dumhprut ai sha, lu lu sha lu angwi apyaw nga lu ai hpe, chyeju dum nga ga ai. Matut nna mung Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai ginhtawng ten ladaw hta e, pru hkawm sa nna, hpaga yamga magam bungli ni hpe mung wang lu wang lang galaw mai ai aten hta, anhte hpung masha ni langai hte langai myit mang ai hkawm sa ai lam mahkra hta Madu bausin lam woi nna, ngwipyaw kabu gara hte magam bungli ni galaw lu u ga. Ya yang ning rai zinli zindam a majaw, hkawm wa hkawm sa, wang lu wang lang n rai lu rai timung, langai hte langai a myit mang ai, galaw gun hpai ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju hkam la lu u ga. Ndai zinli zindam a majaw, ya nkau mi shaning du htum wa hkra rai timung, tinang a dum nta de pyi n du du wa ai ni nga nga ai. Buga hpung hpe, tinang a htingbu htingmyen makyin dinghku ni yawng hpe dum timung, tinang a bungli ingam hta tsap let, zinli zindam a majaw nta de n lu pru wa ai ni, n lu du ai ni yawng hpe mung Madu bausin ya rit. Christmas hta yawng ngwipyaw nga mu ga, kabu gara nga mu ga. Tinang nga ai shara, tinang du ai ginra kaw nna, dai Madu hpe kabu gara tau hkalum la let, kabu gara ngwipyaw ai wunli chyeju hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu shaman ya rit. Lam shagu hta Madu a grau htum ngwipyaw kabu gara chyeju mung, kahtap nna hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai. Madu shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, jahtu dabang de wa rawng nga ai ni, lungseng maw de du nga ai ni, langai hte langai hpe Madu makawp maga ya myit grau nna, Hpakan lungseng maw de nga nga ai ni, ya yang, ana grai kap bra wa nga ai lam ni anhte na lu ga ai, rai timung, anhte hpung masha ni hta kadai kaw mung dai ana n du n pru n hkrum n hkra u ga, yawng hpe Madu makawp maga myit, lanu lahku myit, chyeju jaw myit. Shanhte galaw ai ingam magam bungli lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ni kahtap nna hkam la lu u ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Madu shaman ya rit. Christmas ladaw du sai, ma ni grai myit pyaw kabu gara lu na ten ladaw re, rai timung, dai ning ndai kap bra ai zinli zindam a majaw, ma ni mung n pyaw lu, n kabu lu, tinang a dum nta kaw hkrai rai nga ai ma ni hpe mung anhte myit dum ai. Langai hte langai hta Madu a matsan dum makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la let, dai ning jawng mung n lu lung rai timung, chye mai ai hpaji lam magup hpe nta kaw nga let rai timung, hkaja la lu mu ga, Christmas hta mung yawng ngwipyaw kabu gara lu mu ga, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa Christmas namchyim nambat nta hpe hkam sha lu na matu mung, langai hte langai hpe Madu matsan dum karum nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai, grau htum ngwipyaw ai chyeju kahtap nna hkam la lu u ga, akyu ara hpyi nem nga ga ai, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ning rai nna, asak aprat kaba sai, anhte kanu kawa ni, kaji kawoi ni, shaning galu tinang a dum nta hta, jun yup ra hta machyu nga ai ni mung nga nga ai. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Christmas ladaw hta yawng gaw kabu gara, myit sin myit sa, myit ngwi myit pyaw ai hte, hkam kaja ai hte, ndai Christmas hpe shanglawm lu nna, du na, 2021 ning shaning nnan hta mung, yawng naw hkap shang lu na ahkaw ahkang chyeju hkam la lu u ga, machyi makaw nga ai ni a ntsa e mung hkam jan lu na atsam chyeju Madu kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, Christmas hta nawku htingnu hta wu wu di di, nawku daw jau let, poi shingra ni anhte n galaw lu rai timung, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga nna, Nang Madu kaw na simsa ai ngwi pyaw ai kabu gara chyeju wunli, langai hte langai hta kahtap na hkam la lu u ga, yawng hpe Madu bau sin myit. Dai ni ndai zawn ganghkau shiga hku nna, Karai a mungga ni hpe mung na la lu, Madu hpe rau sit shang nawku daw jau lu nga ai, Hpung masha ni yawng a ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju matut nna hkam la lu u ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju lang jahkum tsup shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku nna, lam woi la myit ga, chyeju jaw ya myit ga, shaman ya myit ga, anhte hpe tsaw ra ai, tutnawng bau sin makawp maga lanu lahku lam woi nga ai, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, shinggyim hkrum hkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa nhtawm, anhte hpe chyeju lam ningnan de e woi wa ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju jaw let, kasha hpe kamsham ai ni langai mi mung hten bya n hkrum ai, htani htana asak lu la u ga matu, kasha shingtai hpe jaw kau kra ni hpe tsaw ra ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit kaba hte, anhte hte rau nga na anhte hpe shadaw shalan ai shangang shakang ai, ngwipyaw kabu gara chyeju jaw ya lu ai Chyoi pra Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju ni gaw, dai ni, ndai mungga ni hpe na la, Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni hte langai hte langai hte anhte buga hpung masha ji nban yawng a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.